Oleh saq lolo mondok dengan pacu lalu oleh becerite. Mami entan boleh bija niki kan. Boleh oleh saq mondok dengan bahasa Arab doang, keng becerite bija di meter lalu bahasa Arab. Cimin oleh-oleh nane ke bija aneh. Kembali ke dengan bahasa Arab. Okey, mami bahasa. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Oh, ni lagi. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Apa kena anak? Apa kena bija? Oh, ni lagi. Oh, ni yang tekelaan pak manuk. Ini arti Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Wah, saq niki toyang tebauan manuk sarung, saq tadi bebulan-bulan niki tebau tenggorokan, cemoh lalu dengan bija tebasa Arab, Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Wah, niki tenggorokan man. Ada yang dari sendak, Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh bija. Subhanallah, belo bahasa Arab, kena ni. Apa kena dia pilih tebiar motor KRX, apa ada hati engkau? Saya pilih, nyerak lutang kata lutang si mami. Pokok saq seneng lalu dengan boleh bija, tahu bahasa Arab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mut ngadeng-ngadeng maraq niki, maraq idap tiang Bapak pidato mangkin niki. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang sama-sama dewek yang pelungguh sami hormati dan muliakan, sanada akhinal kiram, al-mukarram, Bapak Tuan Guru Haji Soeh Hakiki, M.Pd.I., pimpinan Pondok Pesantren Darul Hakiki, yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan, dan istiqomah. Bimbing bija jari tiang pelungguh sami saq mondok nyantri sekolah eleq pondok pesantren seniki. Yang saya hormati Ayahanda Al-Mukarram S.Ag., pimpinan Pondok Pesantren Kamarul Huda Pembuwun. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati para pengurus pondok pesantren, dewan guru, dan wabil khusus para santri dan santriwati, dan yang saya cintai dan muliakan, wabil khusus para wali santri yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, nini mami, bijaksana yang kita hormati dan muliakan. Alhamdulillah, babelo panjang lebar penyaksian tiang pelungguh sami leq baruq nike. Langan penampilan bija jari pelungguh, saq langan bahasa Inggris, lakeness, pretness, muni bahasa Inggris baruq dengah ke tiang. Aran tiang ndeq tao bahasa Inggris, Ibu. Munggah tak tao tiang, oh yes doang. Yes. Yes. Apa jauh ni? Yes doang, apa naon? Adalah niki merupakan ruan nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta dengan tiang pelungguh sami leq jelo semangkinan niki, tetampaqan ruan cahaya ilmu. Al-ilmu nurun. Ilmu niki adalah cahaya. Berembe-rembe taq sebut ilmu niki, ia akan tetap bersinar. Bija jari pelungguh sami. Timpa, lamun wah tetampa, lamun wah tebeng ilmu eleq pondok pesantren, wajib jadi dengan soleh, jadi dengan solah. Alhamdulillah. Masih mere ngaji, Bu? Ndeq ngandung dia? Nah, ndeq ngandung-ngandung tu semendak doang, tiang ada 15 menit doang, nggih. Pada tetelah, tiang paling lelah toko lah ngano niki. Wabih kerupuk sebungkus baruq niki. Alhamdulillah. Bapak Ibu, nini mami, bijaksana yang kita hormati dan muliakan. Kedua kali salawat rindu salam mudah-mudahan gamaq tersampaikan, tercurahkan leq kariban Nabi besar tiang pelungguh sami Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu, niniq mamiq, bije sanak yang terhormati dan muliakan. Pondok pesantren adalah salah satu ujung tombak eleq pelinggih sami. Jari lamun taq oloq bije to bale, to gede, belum tentu naq tao maraq baruq niki. Bace kitab Matan Jurumiyah, bace kitab Aqidatul Awam, bace Al-Qur'an, bahkan dihapal Al-Qur'an niki, lamun taq ndeq oloq eleq pondok pesantren, mungkin bije jari pelungguh sami wah jari ahli TikTok. Wah jari ahli begoyang-goyang kejurun kamera marun Maraq ruen bebontet terus. Laguq alhamdulillah, setelah ditempa di pondok pesantren, di akhlaknya diperbaiki. Akrimu auladakum wa ahsinu adabakum. Tesuluq tiang pelungguh sami siq Deside Allah Taala, pemuliaq bije jari pelungguh niki. Berembe tata pemuliaq bije jari pelungguh? Oloq leq pondok pesantren, adeq jari kanak pacu, adeq jari kanak mulie. Ish kariman au mut syahida. An irup bije pelungguh sami niki jari kanak saq solah, irup-irup mulie, mate-mate dalam keadaan syahid, dalam keadaan solah. Adeq mbaq oloq untuk bale, untuk gede mangkin. Subhanallah, kanak mangkin, Bapak Ibu yang terhormati dan muliakan. Wah, salaq wah kanak mangkin, adep noh teedaq. Kenapa? Karena ndeq nuah tajah barang solah, ndeq nuah tajah barang bagus. Maraq sopoq cerite. Nggih, bagi-bagi anak-anakku sekalian yang mondok di sini. Araq sopoq cerite niki kanak pondok, nggih. Saq oleq saq lolo mondok dengan pacu laloq oleq becerite. Mamiq entan beli bije niki, kan. Oleq-oleq saq mondok dengan bebase Arab doang, keng becerite bije de penter laloq base Arab. Timin oleq-oleq nane ke bije aneh, kemele kedengah base Arab. Bongkih mamiq base. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Oh, ni lagi. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Ape kene anak, ape kene bije? Oh, ni lagi. Oh, milih tekelaqan Pak Manuk. Nah, ya, Yasin, Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Wah, saq niki toyang tebauan manuk sarung, saq tadi bebulan-bulan niki tebau tegorokan, cemoh laloq dengah bije tebase Arab. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim. Wah, niki tegorokan manuk. Ada yang dari sendak, Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Urin bije, subhanallah, belo base Arab, rene uni. Ape kene tie mele tebian motor KRX ape araq tinggang tu? Kaya mele, teh, nyerak lalo angkatan utang si mamiq. Pokok saq seneng laloq dengah bedoe bije, tao base Arab. Are meke sendak bebalik, beyasin Yasin wal Qur'anil Hakim. Lelah laloq nah mamiq bedengah. Perasaq koneq Yasin. Uiq Yasin, baruq Yasin meloleq jok pondok. Dimin dateng jok pondok, "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam." Penter laloq bije. Wah, saq oleq mondok langan niki, bun wah kadu base Sasak, mangkin ape kadu base Arab toaq. Berembe base, Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Oh, ne mamiq ne tu. Astaga, ape oleq tekenal siq bije, maka melen Pak Manuk. Melen Pak bun tebaraq isiq pimpinan pondok nike. Oh, ternyate Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim niki memang base Arab, laguq Al-Qur'an. Buke tak salangan niki mun cincing kere siq mamiq, nano lempuk bije, nano padak bije. Subhanallah. Ini ampun maraq niki kekesah nike jamaah senamian. Pelungguh sami minimal ndeq tao. Minimal pelungguh sami ndeq naon ilmu agame. Laguq mulah bije tuah tao je, alhamdulillah. Baruq doang memetes bije ngelungsur, ngelungsur, muni bebacaan. Laguq bije wah taon bace Aqidatul Awam, wah taon bace Matan Jurumiyah, Al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Alhamdulillah. Niki adalah peningkatan kualitas dijari pelungguh madim ndeq bongol laloq. Ie ampun teuji bije baruq notih. Ai hak kembe ampun teuji bije, madim saq serminan, madim saq ketaon. Ne ruen bije muah saq perajah. Ne ruen bije muah saq nuntut ilmu. Ndeq noleq-oleq Yasin, Yasin wal Qur'anil. No, kene ninaq anu. Oleq-oleq mesti tejajah siq bije, kepeng doang, memebe. Laguq baruq base Tuan Guru Saheh, baruq lueq no. Jamaah-jamaah berembe tadang. Mun pasal nuntut ilmu nike, syarat sah dengan nuntut ilmu niki harus naraq modal. Minimal ke, lamun wah lueq kepeng, serba molah. Niki entan, makin ini pelit-pelit lalo angkaqan. Tebayah kos ngeregaq mah 10 kali regaq bayah kos. Coba lalo beli skincare, lalo beli buah-buahan, jaq, mentokan, bibih mabot, mah. Sila. Ha, nggih? Ha, niki adalah merupakan ie tata cara tiang pelungguh sami Bapak Ibu. Karena lamun tuah bedoe ilmu bije sari niki, maka pasti menjadi orang yang soleh. Lamun wah soleh serta soleh, insya Allah pasti dia akan selamat dunia akhirat. Mele tesapaatan siq bije, Bapak Ibu? Mele. Adeq ndeq ngongoq doang, marun ain, ruen ngongoq. Dengan tesapaatan siq bije, pelungguh mbe lain bije, mangkaq nggaq gawe, beTikTok doang. Goyang-goyang, macem entan, tu julun HP. Laguq alhamdulillah, bije pelungguh sami mangkin akan menjadi penerus generasi Islam yang hebat. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, maka lamun tuah bedoe ilmu, maka anak-anak pelungguh sami kene yaq bagus adep. Solah unin menuni, solah entan, solah care. Lamun tuah bedoe ilmu, maka orang-orang yang tidak memiliki adab nike, Bapak Ibu, karena ndeq bedoe ilmu, ndeq taoq napi diriq. Nggih. Karena ie basen salah sopoq hadis riwayat nike, Bapak Ibu, peninggalan yang terbaik orang tua kepada anak-anaknya adalah ilmu. Dendeq adeqan warisan lalu besiaqan. Dendeq adeqan tanaq lalu saling tepok kance semeton. Silaq tetu. Araq nu kon Facebook kono. Liwat jelo sarobin to liwat kon HP ke tiang. Bejaguran ke tengah bangket to bejaguran gara-gara pengadeq tanaq di sepeda dengan toaq. Maka pelungguh sami makin bagus memadian adalah ndeq tao terebut ilmu itu. Tidak bisa diambil ilmu itu. Siapa yang rajin, maka dialah akan mendapatkannya. Sai saq pacu, ie wah mauq. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Solah ke gawe, solah sipat tebales siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, ngandut. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Selawat. Ya Habibi, salam. Salawatullah. Salam nagol, wah isi. Nah, niki laguq alhamdulillah. Memang ye belo acare jelo si mangkin, Bu Tian niki tao ceramah belo lalo. Karena ndeq teman ngasar niki, nggih. Ndeq teman sembahyang asar. Pada intinya, Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, pondok pesantren adalah tempat ie tetaq oloq bije. Karena pondok pesantren niki fungsinya meririq. Amun peririq niki barang bayoq, amun peririq niki barang ndeqman kenaq, amun peririq niki barang ndeqman naon. Ie ampun tesuruh pelungguh sami, tamaq bijari pelungguh sami ojok pondok pesantren, adeq jari kanak saq pacu serte solah. Lamun tuah bilinan jaman senamian, lamun tuah bilin dunie niki taon angkat ime bije jari pelungguh sami. Angkaq ie bide bije jari kance jari bije nike ie lain. Nggih. Jari bije nike kance bije jari nike ie lain. Lamun jari bije becat. Becat jari bije araq siwaq 10 bulan proses. Jari bije. Laguq lamun bije jari nike ie sengke proses. Harus paut juluq. Lamun paut pindah jok MI. Lamun selesai MI pindah jok sanawiyah. Selesai sanawiyah pindah jok aliyah. Selesai aliyah tame perguruan tinggi. Ndeqman jari niki. Dia akan nampak bija jari pelungguh sami jari bija niki. Lamun wah tao daq angkat iman bedoa, Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niki, jari boy lo proses. Agak dene bosen-bosen pelungguh sami, baru tempuk bija sekali wah tak mele rokek betul maten guru. Loe mangkin niki ampun raya. Baru tempuk sekediq doang dan tempuk bija, ada lo laporan guru. Subhanallah. Lamun wah dengan lain doang banin lawan, kali saq marun oles tiang pelungguh dia bani tecepok bija jari. Lamun wah dengan lain doang banin lawan, kali saq pelungguh mane tetengkor si bija mangkin. Sila. Maka harus dengan toaq niki ikut andil, ikut serta. Lamun araq tan tempuk bija kon pondok pesantren, oleh ngelapor, empuk kecaken malik tu. Ngontan, baru mau ilmu berkah, dedek mau ilmu berak, apa nengkah terus. Berak julu ampun. Nengkah. Araq tu bae wah niki. Au, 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 au. Ulin oleh. Ma ulin beong uli. Kambe muli. Au tempuk si guru gitu. Mbe jaruan guru meno. Berembe ke oto dak roke betul mate uli. Nauzubillah min. Maka keberkahannya dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin ke tiang, ampun raya. Tiang di pondok pesantren Al Islam diri, ndeq wah putih ngaji tiang laeq. Nggih, ndeq wah putih ngaji. Enggak gawe lalu suruh nambah, lalu suruh ngawis tiang, Tuan Guru Al-Maghfurullah, Tuan Guru Taisir, si Bapak Mukhlis Ibrahim niki. Dia datang tu araq peliharaan beliau, kitmir laran, basung niki kitmir laran. Nggih. Tiang doang suruh mandian. Mati lamun leq guru. Di metelek sandal guru mesrogot, sandal guru. Cemoh lalu sekedar sandal lamun demak si cemoh. Karena kemangkin ndeq gemes. Besalam-salam ndeq, siapa sih? Pret. Uni. Iya, uni kanak mangkin siapa sih? Pret. Uni. Kenapa? Karena keberkahannya telah dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mele mauq bija saq solah, serte soleh bepacu taat ibadah, tao mati kun perintah tiang pelungguh sami, maka lamun araq entan tadon siq guru, lamun araq perintah guru, mati-mati dendeq milu-miluan. Iq jamaah, lemaq naraq pengajian sebulan miq kaput, aruatan nyugul. Ibu, lamun suruh nyugul miq kaput, aruatan, jamaah, lemaq ate nyeribu sebulan manuk. Mau manuk emang sebulan lah, kebenggem. Balik a nato. Adeq saq sire berkah bija. Oleh-oleh jari ulama, oleh-oleh jari umaro, taun pimpin dengan, taun pimpin diri, taun pimpin keluarga. Maka tiang pelungguh niki ciri-ciri niki. Laeq sesuruq lalu nuntut ilmu niki satoaq-toaq ni gawe lo temin beraye doang. Tapi ye wah langsung. Pun temin beraye nampa uruq. Maka mohon maaf Bapak Ibu, lamun teberajah ku nyengke saq mangkin niki. Bija jari niki memang isengke tao adeng-adeng ibarat dengan mukir pun atas batu, walaupun sengke teukir lagu maka-maka teukir bobot hasil ila yaumil qiyamah. Nggih? Lamun pelungguh sami Bapak Ibu, tajah kabira. Dengan lain ulin baca kabira, dia mau pecah bait molah atau kabira, kasiran, kamidan, kamidahu. Uni. Bait molah dengan aroh toaq dengan. Wah upe. Syukur atau araq kabira kan bes kecok. Nggih? Syukur saq araq tao kabira, kasiran, kamidan, kamidahu. Cukup selesai. Nah, kenapa? Karena usian pelungguh sami ibarat berajah ke usia toaq nike, kun aiq, becat kita tulis, becat tetelah. Tetu. Lamun segeger becat mati, nggih. Mun segeger aja, mun lakaq-lakaq aja becat mati. Mun ayat-ayat hadis kali kitab Matan Jurumiyah, ham tao. Baru bahasa Inggris dia aja tetu tak kena tao bahasa Inggris. Hello, hello guys. My name is yo yes. Enggak tak tao, oh yes. Kenapa? Nyesel ke tiang ni berajah lain. Oh, ternyata lo penting ngaran bahasa Inggris tu. Mun kedae tiang, mun ketu, watu saq mondok, mun paran, base dengan jogang Inggris no. Meni muni, engke pije mentete tasuq lelor-elor base Inggris so ne. Ape bete bekadu ternyate wah saq lalo ojok luar negeri, wah saq ndeq sekotong tao ketian lueq buleq lueq turis, an beketuan kun tiang waktu saq piran niki tolaq elaq dengan. Beketuan base Inggris, mai base Inggris kadu tiang ndeq tao dengan. Wah lalo ojok pelangan, bumbi entang kapetitoq. Don, nying, nying, don. Nying, don, nying. Oh, ne ka. Nying doang tao ke don, dendeq kene ka. Dendeq juga ti, mun nying doang, pokok sapa don nying. Lamun tadi tao base Inggris, enggak tao don nying. Don. Nying, don, nying. Aru mengkol dengah. Mengkol lah, dateng tendon juluq. Nying, belok kiri. Begitulah ketika kita tidak berpikir, maka pelungguh Bapak Ibu, ye base Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik tiang pelungguh sami adalah orang yang memiliki ilmu. Dede ilmu tedoa. Subhanallah. Maka ampurayan Bapak Ibu, ndeq kabiro laloq tekaq ngaji karena bebe sore endah niki sebagai pengakhir. Langan insyaallah lemaq kesambung malik pengajian-pengajian pelungguh sami. Mudah-mudahan pelungguh sami, mobil khusus, bije jari pelungguh sami saq mondok nyantri sekolah di Pondok Pesantren Darul Hakiki niki, adeq jari kanak saq pacu taat ibadah. Adeq jari penerus, adeq jari kebanggaan keluarge. Juara sekeq, juara due, juara telu. Alhamdulillah. Tiang dae ke pondok pesantren Al Islahuddin, siq penter pidato tiang. Nggih, siq penter, ketika acara tamrinul muhadharah dae tiang doang tampil dengah. Angkaq sampai mangkin jari pelungguh melemaq kebe meresep untuk anak-anak santri. Mele ndeq grogi di depan banyak umum? Mele? Ye tao doang niki laguq ndeq semel tampil. Hak bode mental doang mun bani lete. Kebe meresep mangkin kayun mele? Bareh tu ke dalam kamar holeq, bareh holeq mangkin? Holeq. Demak kesene, oloq kesene kun julu. Butuh tao ngeraos ke julu kesene no. Lamun masah lile teleq diriq jaq jari muah. Lamun masah lile teleq diriq jaq jari. Ye kunci dengan mele mental niki. Ngeraos ke julu kesene no. Berembe-rembe rue no timaq cemor-cemor biwih te ngeraos bae. Pokok menangkah lile gitaq diriq jaq jari mental insyaallah. Maka ampuraya, ilmu nike lamun ndeq sertai dengan mental, ndeq tao ngeraos, ndeq tao muni, begegit menit. Sugul pendek terus. Subhanallah. Subhanallah. Oke, Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, wantah sampun niki, dalam usul ice julu terakhir tipaq, dia jadi pelungguh sami saq napi aran selesai semester nike, mudah-mudahan ilmu yang dibawa pulang nanti akan berkah dan bermanfaat tipaq tiang pelungguh sami. Mubareh saq jam masa niki saq bije saq mame, pimpin ibunda, amaq meto sembahyang. Nggih, pimpin, ha, beli solah-solah mene tetu, adi saq tebangga, oh ye, ternyate hasil bije kalo ngaji. Ha, deh, solah-solah mene bace ayat, tu ngagol-ngagol, sekediq timan bayoq suare. Nggih. Ha, niki. Adi saq araq ruen hasil jerih payah dengan to'o ternyate ndeq sie-sie lalo mondok bije. Alhamdulillah. Wantah sampun niki, Bapak Ibu, atas penyampaian dewek, insyaallah karena waktu ye mepet endah, ndeq tao jaq belo laloq karena Tuan Guru Said masih araq agenda, dan tiang juga masih ada agenda selanjutnya, pengajian-pengajian pelungguh sami, bau melanjutan ceramah video tiang di YouTube, klik UGB, Ustaz Gawah Beleq alias Ustaz Guru Bajang. Bajang ke jamaah? Gagah akhir? Alhamdulillah, kembali wudu sekarang. Wantah sampun niki, Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, sekian terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, hadanallahu wa iyyakum ila sabilil islahul insani. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.